Que de cierto en Dalaba y Cleuste,
Si ahí rabalaida indalaba y cleuste, ahí pagué precio de sangre por tus pecados. Perdoné toda ofensa indalaba y clemde, toda maldad rabalaida indalaba y cleuste. Perdoné en aquella cruz rabalaida. ¿Quién eres tú para no perdonar? ¿Quién eres tú para no pedir perdón, Rabalaida? De cierto, hijo mío, hija mía, Rabalaida, que yo te he formado con la diestra de mi mano. De cierto te digo, Rabalaida, que bienaventurado es reconocer que has fallado. Y bienaventurado también, indalaba y cleuste, es pasar por ofensor, Rabalaida. De cierto, indalaba y clembe, que cuán difícil es caminar en este mundo lleno de maldad, Rabalaida, porque de cierto os he puesto como sal en la tierra. Os he puesto, Rabalaida, como luz en medio de las tinieblas. Mas es necesario, Rebele Clausta, que primero estéis a cuentas conmigo. De cierto, Rabalaida, ¿de quién serán las naciones sino de Jehová, indalaba y cleuste, que yo las formé, Rabalaida, que yo las di nombre, indalaba y cleuste? ¿De quién sea, Rabalaida? De cierto te digo, ¿acaso algún pastor, acaso algún líder, algún encargado podrá decir, esta nación me pertenece? Te digo de cierto que ahí no, Rabalaida, sino que indalaba y cleuste, he puesto autoridad en cada lugar, Rabalaida. Te digo de cierto, para que habréis indalaba y cleuste de hacer lo bueno delante de mí, para que ahí, Rabalaida, abras camino a mi pueblo, Rabalaida, aquel linaje que yo he escogido, Rebele Clausta. Oh, indalaba y clende, de cierto, contemplo cada mente, cada corazón. Contemplo, indalaba y cleuste, cada pensamiento, indalaba y clende. Pero te digo, Rabalaida, que es necesario que en esta mañana te despojes de aquel viejo hombre, te despojes de aquella carne, Rabalaida, que ahí no te permite reconocer, que ahí no te permite, Rabalaida, estar a cuentas conmigo, estar a cuentas con tu hermano, con tu hermana, Rabalaida. ¿Cuántas veces, su iglesia, he venido hablándote, indalaba y cleuste, del perdón y del amor entre los unos y los otros? Pero ahí caso omiso haces a mi palabra. De cierto, indalaba y cleuste, que todos creyendo estar bien en su propia opinión, Rabalaida, que no hay uno del cual yo pueda decir, Rabalaida, que ahí he estado haciendo bien, Rabalaida, sino que ahí todos me han fallado, que ahí indalaba y cleuste no hay uno tan solo que ha dicho, indalaba y cleuste, hermano, hermano, yo te he lastimado. Te pido perdón, indalaba y cleuste, no hay uno solo, Rabalaida, porque te digo los placeres de la carne, que ahí indalaba y cleuste la carne, Rabalaida, ha primado en vuestra vida, Rebele Clausta. Te digo, Rabalaida, el orgullo, el egoísmo, Rabalaida, la vanagloria, Rebele Clausta, la autosuficiencia,
de Clausta. Te digo, Rabalaida, que no te adelantes en tu pensamiento, sino que ahí, Rabalaida, ahí agaches tu cabeza como junco y le clames a Jehová, Rebele Clausta, porque cada uno me ha fallado, Rebele Clandalaya. De cierto que la justicia del hombre no es la justicia de Jehová, Rebele Clausta. En Alaba y Clende te digo cómo podrá obrar Jehová, si ahí, Rebele Clausta, cada uno pretende tener la razón. Estaré lo correcto, Rebele Clausta. ¿Acaso no dicen, Dalaba y Cleuste, mi palabra, que si ahí presentáis ofrenda, primero dejar la Rabalaida y ponerse a cuentas con aquello, Rebele Clausta? De cierto que en esta mañana quiero obrar en vuestros corazones, si tú me lo permites. Te digo, bienaventurado Rabalaida, quien está ahí escuchando mi palabra, quien ahí, Rebele Clausta, ahí en Dalaba y Cleuste reconoce que me ha fallado, Rebele Clausta, en Dalaba y Cleuste, Rabalaida, porque te aproximas ahí a señalar, a decir es aquel, es aquella, que haya tenido orgullo, que haya tenido vanagloria. Pero te digo, ¿qué habrá de ti, Rabalaida? ¿Qué habrá de ti, Endalaba y Cleuste? ¿Porque acaso Jehová ha visto algún justo? Te digo de cierto que no hay ninguno, Rabalaida, en esta hora, iglesia. Vas a ponerte sobre tus rodillas y vas a clamar a los cielos. Vas a clamarme por tu corazón, por tu mente, por tus labios. Que sea yo, Jehová, y mi espíritu obrando a través de ti, Rabalaida. Bienaventurado todo aquel, todo aquella que en esta hora le dé cabida, Rebele Clausta, mi espíritu. Porque si ahí tú me lo permites en esta mañana, saldrás libre, Rabalaida, saldrás cual diferente. Y no me digas, Rabalaida, Señor, yo no puedo ser igual. Señor, ya no puedo ser el mismo, ser la misma, porque de cierto te digo, no lo habrás hecho, Endalaba y Cleuste, con toda sinceridad, Rabalaida, que en esta mañana, Rabalaida, te despojes de aquel viejo hombre, de aquel, Endalaba y Cleuste, aquellas cosas de la carne, y que te digo que ahí mi Espíritu Santo y el fruto de mi espíritu te acompañe, Rabalaida. Vas a clamar, iglesia, en esta hora. Vas a clamar, oh líderes, puestos en sus rodillas. Vas a clamar, oh pastores, puestos en sus rodillas, Rabalaida. Vas a clamar, oh ministerios, oh instrumentos, oh pueblo amado, Rabalaida, sobre tus rodillas, Rebele Clausta, porque todos me habéis fallado, Rabalaida, de una y de otra manera, Rebele Clausta. Clama a mí, dice el Señor, y yo responderé, Rebele Clausta. Clama en esta mañana, Rabalaida, voz en cuello. Dime, Señor, hazme libre. Hazme libre de este sentimiento, de este pensamiento, Rabalaida. Porque no tiras conmigo si te encontrases de esa manera, menospreciando a tu hermana, a tu hermano, Rabalaida, en Alaba y Cleuste, sabiendo que todos se equivocan, que no hay justo alguno en esta tierra. Te digo,
mañana clama, Rabalaida, clama para que mi Espíritu Santo visite ahí vuestro lugar, visite ahí vuestro corazón, Rabalaida, y salgas libre en Dalaba y Cleuste. Clama voz en cuello, Rabalaida, en Dalaba y Clende. Bendito Dios, bendito y Padre, Dios, Padre, de la gloria, Señor. Aquí estamos, Señor mi Dios, en tu presencia, corazón, Señor mi Dios. Señor, que sea usted, Señor mi Dios, vaya apartando, Señor Padre Santo, todo lo que te molesta, Señor mi Dios, de nuestras vidas, Señor Padre Santo. Que sea usted, Señor mi Dios, perdonándome, Señor Padre amado. Si he pecado, Señor mi Dios, contra mis hermanos, Señor Padre Santo. Que sea usted, Señor mi Dios, ayudándome a seguir adelante, Señor Padre Santo. Que si he lastimado a mi hermano, mi hermana, Señor mi Dios, sea usted, Señor Padre Santo, libertándolo, Señor mi Dios, de todo aquello, Señor Padre Santo, que a ti te incomoda, Señor mi Dios. Lléname, Señor Padre Santo, de tus frutos, Señor mi Dios. Lléname, Señor Padre Santo, libertando, Señor mi Dios, de toda raíz de amargura, Señor Padre Santo. Bendito Padre de la gloria, Señor mi Dios. Llénanos de amor, Señor Padre Santo, para nuestros hermanos, Señor Padre amado. Bendito Padre de la gloria, Señor mi Dios. Para que sea usted, Señor mi Dios, limpiándonos, Señor Padre Santo. Limpia nuestros corazones, Señor mi Dios. Bendito Padre de la gloria. Ayúdanos, Señor mi Dios, ayúdanos, Señor Padre Santo, porque solo no podemos, Señor Padre Santo. Gracias, Señor mi Dios, porque tú estás con nosotros, Señor mi Dios. Gracias, Señor Padre Santo, por adelantarse, Señor mi Dios, y ponernos, Señor Padre Santo, a cuentas con mis hermanos, Señor Padre amado. Gracias, Señor mi Dios. Gracias, Padre Santo. Si he hecho daño a mis hijos, a mi esposa, a mi padre, a mi suegro, Señor Padre Santo, yo te pido perdón, Señor mi Dios. Y que sea usted, Señor Padre Santo, llenándonos de amor, Señor Padre Santo. Bendito Padre de la gloria, Señor mi Dios. Cambia nuestras vidas, Señor Padre Santo. Cambia nuestros caracteres, Señor mi Dios. Bendito Padre. Limpia nuestro corazón, Señor mi Dios. Limpia nuestra mente, Señor Padre Santo. Bendito Padre de la gloria, Señor mi Dios. Yo te doy gracias, Señor mi Dios. Gracias, Señor Padre Santo, por lo que estás haciendo, Señor Padre Santo. Gracias, Señor mi Dios, porque nos estás libertando, Señor mi Dios. Gracias, Señor mi Dios, porque tú eres bueno, Señor Padre Santo. Gracias, Señor. Puedas ponerte sobre tus pies, Rabalaida, porque en Dalaba y Cleuste, en Dalaba y Glende, desierto, Rabalaida, que ahí voy a obrar en Dalaba y Cleuste, conforme tú me has clamado, conforme tú le hayas dado cabida a mi espíritu. Conforme tú ahí en Dalaba y Cleuste me dejes entrar en vuestra mente y vuestro corazón. Porque de cierto que yo soy un caballero, Rabalaida, que ahí en Dalaba y Cleuste, Rebele Clausta, si tú no quieres salir igual, pues en esta hora, Rabalaida, déjame obrar ahí en vuestro corazón. Oh, Rebele Clausta, porque ángeles descienden de los cielos, Rabalaida. Descienden ángeles, cual hermoso, Rebele Clausta. Y de cierto, Rebele Clandalaya, Rebele Clausta, que quieren cambiar corazones, Rebele Clausta. Que mi Espíritu Santo, Rabalaida, quiere sanar aquellas heridas de vuestros corazones. Que ahí ya no te acuerdes más de lo que ya pasó, sino que prosigas hacia la meta, Rabalaida, en un mismo espíritu, sabiendo y reconociendo que todos son miembros del cuerpo de Cristo, Rebele Clausta. Oh, Rebele Clandalaya, Rebele Clausta,
Te digo que todo se hará en orden y decentemente, Rebelde Clausta. Oh, Rebelde Clausta, Ramán Zanaya, que aquellos líderes, Rebelde Clausta, puedan pasar al frente en Dalaba y Cleuste, y cada uno pueda presentarse delante de mí, Rebelde Clausta, porque toda mi iglesia, todo mi pueblo será libre en esta mañana, si ahí tú me lo permitieses, Rebelde Clausta. Mas ahí en Dalaba y Cleuste, mi espíritu comenzará a obrar, Rabalaida. Cada uno de ahí, los líderes, Rebelde Clausta, va a presentarse delante de mí, uno a uno, Rebelde Clausta, en mi nombre, Rabalaida. Bendito Dios de la gloria, Claudia aquí, Señor, en el nombre de Jesús, heme aquí, Señor. Hasta Rebelde Clausta, en mi nombre, en Dalaba y Cleuste, oh ministro, que te encuentras llevando aquel culto, Rabalaida, en mi nombre, Rebelde Clausta, apercíbete, Rabalaida. Perdón, Señor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Heme aquí, Señor. Claudia, Señor. Hermanito Pastor Ezequiel. Heme aquí, Señor, Pastor Ezequiel. Hermanito Alex. Heme aquí, Señor, Alex, en el nombre de Jesús. Hasta Rabalaida. ¿Quién como Jehová, Rabalaida? ¿Quién como Jehová, Rabalaida? Que conoce lo más profundo de vuestros corazones, de vuestros pensamientos, Rabalaida. Acuérdense en Dalaba y Cleuste, cuando yo los llamé en Dalaba y Clende, cuando ahí les di en Dalaba y Cleuste una responsabilidad delante de mis ojos, Rebelde Clausta, cuando ahí en Dalaba y Cleuste los llamé uno a uno por su nombre, sabiendo su capacidad, sabiendo la fortaleza de cada uno de vosotros y sabiendo la debilidad de cada uno de vosotros. ¿Quién será justo delante de mí? De cierto que ninguno, Rabalaida, pero ahí Rabalaida, esforzándose por ser mejores cada día, esforzándose, Rabalaida, por hacer la voluntad de Dalaba y Cleuste, que yo os he mandado a la verdad de Dalaba y Cleuste. De cierto, Dalaba y Clende, que en esta mañana, Rabalaida, vas a avergonzar al enemigo, Rabalaida, al enemigo que persigue tu alma y tu vida, Rabalaida, porque de cierto, Rabalaida, todos tres me pertenecen, todos tres son mis pequeñitos, mi pequeñita, Rabalaida. ¿Acaso yo tendré favoritos? ¿Acaso yo diré en Dalaba y Cleuste, aquel pastor es superior a aquella, aquella será superior a aquel pastor? Si no, en Dalaba y Cleuste, que los contemplo a todos en Dalaba y Cleuste tres, con el mismo amor, con la misma misericordia, Rabalaida, sabiendo que son pecadores delante de mí, sabiendo que fallan delante de mí todos los días. Pero de cierto, Rabalaida,
De cierto que mi Espíritu Santo quiere obrar en vuestros corazones esta mañana. Porque de cierto en la lava y cree usted, para mí no hay frontera, no hay denominación, no hay país, no hay nación. En la lava y cree usted, no hay límite alguno, Rabalaira. Bienaventurado Rebele Clausta, si ahí tú reconocieses delante de tu hermano que has fallado, que le has ofendido, que le has lastimado, porque de cierto saldrás libre en mi nombre, Rabalaira. Mas ahí con un corazón sencillo, con un corazón humilde, con un corazón quebrantado delante de mi presencia, sabiendo, Rabalaira, que yo, en Dalaba y cree usted, soy el Dios de los imposibles. De cierto que en esta hora, oh líderes, Rabalaira, vas a pedirte perdón en orden, Rabalaira, que ahí Rebele Clausta mi espíritu comenzará a obrar, Rabalaira. Hazlo en mi nombre, en orden, Rebele Clausta. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Amén. Dios bendiga a mis amados hermanitos, mi hermano Ezequiel, líder, y mi hermanito Alex, líder de este avivamiento. Mi hermano Ezequiel, se propició a mí, hermano. Quiero pedirte perdón de todo corazón. Sé que te he herido, sé que te he lastimado, pero eres mi hermano mayor. Yo te amo mucho, mi hermano. Y si te he lastimado, te he herido con mis palabras, yo me humillo delante de mi Señor y te pido perdón, hermano. Yo en ti veo a mi hermano mayor. Pido perdón a mi hermano Alex si he herido, he lastimado, he dicho palabras que lastimaron su corazón delante del Señor. Yo les pido que me perdonen, que les amo mucho, hermanos, de verdad y corazón. Que los quiero con todo mi corazón y me da mucha tristeza cuando estamos con diferencia de pensamiento. Servimos al mismo Dios, es nuestro Padre, y ustedes son mis hermanos. Dios les bendiga y les pido perdón en el nombre de Jesús. Amén. Hecho está, Señor. Mi hermanito Pastor Ezequiel. Amén, mi hermanito Pastor Alex, les pido perdón si los he lastimado de alguna manera u otra, con palabra, con hechos. Les ruego que delante de Dios me perdonen. Ustedes son mi hermano, mi hermana eterna, los amo de todo corazón. Perdóname y seguimos adelante porque estamos en victoria delante del Creador del cielo y la tierra. Seguimos adelante, mis hermanos. Les pido perdón de todo corazón. Si he fallado, les he fallado en alguna área. Los amo muchísimo. Un abrazo fuerte para cada uno de los dos. En el nombre de Jesús. Amén. Hermanito Pastor Alex. Mi hermano Pastor Ezequiel, mi hermanita Claudia. En el nombre de Jesús. Les pido perdón por cualquier actitud, por cualquier situación en que les haya lastimado. Hoy les pido perdón delante de Jesús. Les pido que me perdonen y que sigamos unidos, que sigamos guiados por el Espíritu Santo, tratando siempre de tomarnos de la mano de Dios. Perdónenme. Amén. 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 Hecho está, Señor. Absta rima lima soa. Bienaventurados sois vosotros que habéis comenzado dando el ejemplo, Rabalaira, de la humildad, de la sencillez, del amor, sabiendo en la lava y cree usted
que un día partirán de esta tierra a un lugar mejor en Dalaba y Cleoste, si permanecen haciendo la voluntad mía, Rabalaida. Bienaventurados vosotros, que le habéis dado cabida a mi espíritu, Rebele Clausta, porque esto no es para vergüenza, sino para avergonzar al enemigo. Para Iendalaba y Cleuste, que sepas que el poderoso gigante va delante de ti, Iendalaba y Cleuste. Desierto, Iendalaba y Clende, oh líderes Rabalaida, sin mirar atrás, no os acordando de ahí las debilidades de vuestro hermano, de vuestra hermana de milicia Rabalaida, sino mirando hacia adelante, prosiguiendo a la meta Rabalaida, sabiendo Iendalaba y Cleuste que el objetivo es alcanzar la corona de la vida Rabalaida. Mi paz te dejo, líderes, mi paz te doy, Rabalaida. Puedes ir a vuestros lugares glorificando mi nombre, Rabalaida. ¡Gloria a Dios! ¡Gloria a Dios! ¡Gloria a Dios! Bendito. Oh, Rebele Clausta, Iendalaba y Cleuste, puedan presentarse, Rabalaida, delante de mí. Ahí aquellos encargados de obra, Rabalaida. Iendalaba y Cleuste, Rebele Clausta, uno a uno, Iendalaba y Cleuste. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Mi hermanito Emir, por favor. Heme aquí, Señor, Emir, en el nombre de Jesús. Mi hermanita Marlene, por favor. Heme aquí, Señor. Estoy ya. Dicho está, Señor. Aún aquella hermana Iendalaba y Cleuste. Judith es su nombre, Iendalaba. Mi hermana Cleuste. Judith. Amén, Señor, en el Padre Santo, en el nombre de Dios. Hasta Rabalaida. Oh, encargados de obra, no ha sido fácil el camino, mas os digo y recuerdo a vosotros que en tiempo de prueba se encuentran para ver ahí Iendalaba y Cleuste si podéis llevar mi pueblo adelante. Ahí como demanda mi palabra, Rabalaida, que ahí también Iendalaba y Cleuste, recordando Iendalaba y Cleuste, que yo, Jehová, Rabalaida, os puse en aquel lugar, Iendalaba y Cleuste, en aquellas naciones, Rabalaida, Iendalaba y Cleuste. Oh, encargados de obra, Rabalaida, no es tarea fácil, Rabalaida, pero ahí Iendalaba y Cleuste, clamad a Jehová vuestro Señor, para que ahí el fruto de mi espíritu sean vuestros corazones. ¿Acaso yo no conoceré lo que hay en vuestro corazón? En vuestra mente, Rabalaida, de cierto que Iendalaba y Cleuste, os recuerdo, Rabalaida, Iendalaba y Cleuste, que ahí llegará el día en el cual yo entregue, conforme Iendalaba y Cleuste, Rabalaida, tú has demostrado, Rabalaida, Iendalaba y Cleuste. Y os recuerdo a vosotros, Rebele Clausta, que estáis delante del pueblo como ejemplo, Rabalaida,
que todo vuestro accionar, que toda vuestra actitud, Rabaleida, sea digna llamada de ser hijo mío, hija mía, Rabaleida, no solo para con vuestras naciones, sino para con vuestros hermanos todos en Cristo, sabiendo que hay autoridades que he dejado, Rabaleida, a la cual debes sujetarte, Rabaleida, sabiendo que no eres perfecto, que no tienes siempre la respuesta ni la razón, sino sabiendo, Rebele Clausta, que te encuentras aprendiendo todos los días, Rabaleida, Endalaba y Cleuste. De cierto que os demando de vosotros vivir en unidad, Rabaleida, seguir y ser imitadores de Cristo, Rabaleida, vivir en santidad y ser ejemplo a los demás, Rabaleida, sabiendo que ustedes, Rabaleida, os vendrá bendición o os vendrá tropiezo, Rabaleida, Rebele Clausta, recordando en Dalaba y Cleuste que el pueblo lo mira todo, Rabaleida, que el pueblo del Señor, Rebele Clausta, al cargo vuestro está en Dalaba y Cleuste, en cada nación, Rabaleida. Os recuerdo nuevamente, oh encargados de obra, que demostréis mi amor, mi misericordia, no solo para con vuestras congregaciones, sino para con todos ahí en Dalaba y Cleuste, mis hijos, vuestros hermanos en la fe, Rabaleida. Que ahí en esta mañana también puedan despojarse de la carne, de aquel viejo hombre, Rebele Clausta, y reconocer delante de los unos y delante de los otros vuestras fallas, vuestros errores, sabiendo que se han lastimado los unos a los otros, puedan hacerlo, Rabaleida, Endalaba y Cleuste. Mi hermanito Emir. Señor, en el nombre de Jesús en esta hora, Padre, yo reconozco, Dios mío, Padre, que he fallado, que tengo errores, que en mi humanidad me he equivocado muchas veces, que estoy luchando contra mí mismo, Señor. Yo te pido y te ruego en esta mañana delante de tus líderes, delante de tu pueblo, delante de la congregación a la que tú nos has puesto al frente, quiero pedir perdón públicamente, Señor, a cada líder, a cada ministro, a cada diácono, a cada instrumento, a cada promesa, a cada uno de mis hermanos. Pido perdón a Marlene, a mi hermana Judith, a mi hermana Yolaide, a todos los encargados de obras, Señor. Te ruego y te imploro que perdones mis pecados, que tú me ayudes a cumplir con la asignación que tú nos has dado, Señor, porque mi corazón dispuesto está para servirte con toda mi alma, Dios. Mi alma está delante de ti, Dios, pido perdón. Amén. Mi hermanita Judith, por favor. Perdona mi pecado, Señor.
Amén. Hermanita Marlene. Padre, Señor amado, Señor Jesús, delante de ti estoy, Espíritu Santo, tú conoces mis pensamientos y mi corazón. Cuán herido he estado, Señor, contristado tu santo Espíritu, Señor. Perdona, Espíritu Santo. Perdóname, Señor Jesús. Perdóname, Padre. Porque siendo débil, Señor, me he dejado inundar con el dolor y la tristeza, Señor. Perdóname, bendito Señor. Límpiame, Señor, lávame, por favor. Porque ahí, Señor, en lucha he estado. Cada palabra, Señor, tan hiriente sentiendo, Dios amado. Ay, solo me sentí, no, Señor. Oh, bendito Dios amado. Oh, Señor, queriendo hacer lo tuyo, Señor. Queriendo hacerlo, Señor, pero no me han dejado, Señor amado. Ay, Señor amado. Si soy piedra, le tropiezo, Señor. Yo prefiero, Señor, que me saques, Padre. Oh, Señor, perdóname. Solo quiero servirte y agradarte, Señor. Yo pido perdón a toda persona, Señor, que ahí cuando más los necesité, Señor. Solo tú estuviste conmigo. Perdóname, Señor. Perdón, Señor. Y pido perdón, bendito Dios amado, a cada uno, Señor. Porque usted me conoce, usted sabe, Señor, porque él es lo que está diciendo. Oh, Santo de la Gloria, ahí a través de su palabra, Señor, queriendo hacer lo que dice su palabra. Oh, Señor amado, perdóname, Señor, yo perdono, Señor. Yo los dejo libre, Padre, porque yo quiero prender mano, Señor amado. Oh, Señor, con mi mirada, yo quiero la salvación de mi alma, pero también, Señor, quiero que muchos se salven. Oh, Señor amado, perdóname. No soy digna de ti, Señor. Bendito eres tú, Señor. Amén. Y una vez más, bendito Dios, pido perdón a cada líder, Señor. Pido perdón a todo el pueblo de Guerrero, Señor, a
Quizás, Señor, me hayan escuchado, Padre. Solo tú me conoces en verdad, Padre amado. Gracias, Señor Jesús. Amén. Hasta la baiklene. Bienaventurados sois vosotros, oh líderes, Rabalaida. Oh encargados de obra, revele Clausta, que habéis reconocido vuestras fallas, vuestros errores, que habéis avergonzado al enemigo para estar a cuentas conmigo en esta mañana. Ves en Dalaba y Cleuste que era necesario, Rabalaida, que tus labios confiesen, Rabalaida, para que seas libre, revele Clausta. Os digo a vosotros encargados que los amo grandemente, Rabalaida, que ahí el encargo, Rabalaida, que yo he puesto en vuestras manos es un tiempo de prueba cual duro, para ver en Dalaba y Cleuste dónde estará puesta vuestra mirada, si en el hombre, en Dalaba y Cleuste, o si en el blanco perfecto, Rabalaida, que es un tiempo de prueba, Rabalaida, donde ahí, Rabalaida, revele Clausta, conforme ahí, revele Clausta, tú has llevado el pueblo, conforme te será entregado aquel llamado, Rabalaida. Nuevamente os digo a vosotros que los amo grandemente, Rabalaida, que mi amor es grande y mi misericordia para siempre con cada uno de vosotros, revele Clausta, que en esta mañana bienaventurados sois, bienaventuradas sois en Dalaba y Cleuste, que le has dado cabida a mi espíritu para que ya no salgáis igual, sino que salgáis diferente en Dalaba y Cleuste, dejando a un lado lo que ya ha acontecido y prosiguiendo a la meta, que es alcanzar la corona de la vida en Dalaba y Cleuste. Os digo a vosotros que ahí el amor de Cristo y la misericordia, el perdón ahí permanezcan en vuestros corazones, y que ahí, Rabalaida, se amen los unos a los otros y améis a aquellos que yo he puesto, cada uno en Dalaba y Cleuste al frente de esta obra, Rabalaida. En Dalaba y Cleuste, mi paz os dejo, oh encargados, mi paz os doy, Rabalaida. Pueden ir a vuestros lugares glorificando mi nombre, revele Clausta. Oh Rabalaida, en Dalaba y Cleuste, que no importe el tiempo, sino estar en mi presencia. Porque ángeles esperando se encuentran, Rabalaida. Oh, revele Clausta, si pudiesen pasar delante de mí aquellos ministros y ministras, Rabalaida. En Dalaba y Cleuste, revele Clausta. Porque ahí, revele Clausta, es necesario que también obren vosotros, Rabalaida, revele Clausta. Y ahí en Dalaba y Cleuste se presentarán delante de mí, de cierto, uno a uno, Rabalaida, revele Clausta. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Heme aquí, señor Iván. Heme aquí, señor Claudia. Hermana Perlita. Heme aquí, Porfirio. Hermana.
Heme aquí, Señor, y miris. Hermanos ministros. Heme aquí, Marlene. Heme aquí, Heidi, Señor. De hecho está, Señor. Causa, Rabalaida. Pueda uno, Rabalaida, revele clausta. Presentar en Dalaba y Cleuste en mi nombre, Rabalaida. Los demás revele clausta frente a mi altar en Dalaba y Cleuste. Puedas hacerlo en orden, oh ministro Iván, Rabalaida. Diligentemente como te he mandado, Rabalaida. Los demás revele clausta, cerrados vuestros ojos, en toda reverencia a vuestro Padre, Rabalaida. En nombre del Padre, del Hijo y Espíritu Santo de Dios, heme aquí, ministro Nicolás. Heme aquí, ministra Perla. Austa, revele clausta. Oh, ministra Claudia, puedas estar en vuestro lugar como te he mandado, Rabalaida. Sí, oh, ministro Iván, Indalaba y Cleuste, puedas decir en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y ahí que cada vida se presente, Rabalaida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Mi hermanita Perla. Heme aquí, ministra Perla, en el nombre de Jesús. Heme aquí, ministro Nicolás. Hecho está, Señor. Austa, Rabalaida. Bienaventurados los que estáis ahí, en toda reverencia a vuestro Padre, Rabalaida. Oh, ministros, puestos sobre vuestros pies, Rabalaida. Endalaba y Cleuste, revele clandalaya. Siendo ahí en Dalaba y Cleuste, prontos para escuchar y tardos para responder en Dalaba y Cleuste, en mi espíritu, Rabalaida, sabiendo que no debe importar en estos momentos nada, nada en Dalaba y Cleuste, sino tan solo estar en mi presencia. Oh, ministros, oh, ministra Rabalaida, cuán duro ha sido el camino para con cada uno de vosotros. De cierto, Rabalaida, que cuán duro ha sido llevar aquellos ministerios. Cuán duro, Rabalaida, oh, diaconisas, oh, ministras, diaconisas, Rabalaida, cuán duro a la verdad ha sido instruir a mi pueblo dentro de mis atrios, Rabalaida. Mas de cierto os digo a vosotros que ahí en Dalaba y Cleuste los amo grandemente, que mi amor y mi misericordia es grande, Rabalaida, que conozco la profundidad de vuestros corazones, que conozco, Rabalaida, que cuán duro se ha hecho el camino, revele Clausta. Uno se andaba y Cleuste, caminando para un lado y otros para otro lado, Rabalaida, pero os digo a vosotros,
que unes la doctrina de Cristo, revele Clausta. Indalaba y Cleuste, revele Clausta. Oh ministros, ministros, de cierto, ¿quién te ha llamado, Rabalaida, sino el Cristo de la gloria, revele Clausta? Bienaventurados aquellos que han sido diligentes a mi voz y a mi palabra, Rabalaida. Bienaventurados vosotros que han dicho, revele Clausta, Señor, obre en mí, revele Clausta, porque también contemplo los corazones cual heridos, mas de cierto que ahí mi amor es grande y mi misericordia para siempre, Rabalaida. Que es necesario, Rabalaida, que vuestra fe también sea probada, Rabalaida. Que vuestro accionar también sea probado, Rabalaida. A ver si ahí en Dalaba y Cleuste estáis en el espíritu o estáis en la carne, Rabalaida. Es necesario que en esta mañana os despojéis del viejo hombre y de la carne y reconozcan los unos a los otros que han fallado, que se han lastimado, revele Clausta, sabiendo y reconociendo que ninguno de vosotros es perfecto, Rabalaida. Háganlo en mi nombre, Rabalaida, en orden y decentemente, revele Clausta, esperando cada uno en Dalaba y Cleuste, y los demás, Rabalaida, en reverencia hacia su padre, revele Clausta. Hazlo en mi nombre, revele Clandalaya, revele Clausta. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Mis hermanos allá en las naciones, a cada ministro que el Señor ha levantado, les pido perdón si les he fallado, si he obrado mal ante ustedes. Les pido perdón de todo corazón, mis hermanos, y que sigamos adelante levantando este avivamiento, guerreros de Jehová, porque es para gloria y honra del Señor. Les pido perdón de todo corazón y les amo en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Dios bendiga a todos mis hermanitos, mis hermanas, en especial mi hermana Marlene. Le presento mi corazón, yo me humillo delante del Señor, hermana. Pedirle con todo mi corazón que me perdone, hermana. Que si he lastimado las fibras de su corazón, si palabras mías han lastimado su alma, su vida, su espíritu, sepa perdonarme, hermana. Tengo a Dios por delante, que no es mi intención. A mis hermanas, ministros, ministras, a mi hermano Emir, si mis palabras lastimaron tu corazón, hermano, delante de Dios, perdóname. Solamente quiero servir a mi Dios. A mi hermana Liz Miris, a mi hermana Heidi, a mi hermano Porfirio, a mi hermana Perla, Perlita amada, perdona mis palabras si te hieren, si te lastiman, pero Dios lo sabe, delante de Él estoy, que lo hago con amor, no con vanidad, no por dañar a nadie, solo quiero que cada nación sirva al Señor, que sean felices. Perdóname, mi hermana Marlene, con todo mi corazón me humillo delante de mi Señor. La amo y la bendigo, hermana, y a mi hermano Emir y a todos los ministros, en el nombre de Jesús. Perdónenme, hermanos y hermanitas, amén. Amén. Miami. Mis hermanos de ministros de Miami, por favor. Señor, delante de Dios les
pido perdón si cualquier actitud, cualquier palabra, en algún día, Señor, bendito Padre, yo he herido el corazón de mis hermanos o de tu pueblo, Señor, o si nuestra forma, Padre eterno, Señor, ha sido tropiezo también, Padre, delante de ti estoy, Señor, delante de mis hermanos, yo te suplico que recibas, Señor, perdón de mi vida, de mis hermanos, y a cada uno de mis hermanos, me ruego, tanto ministros, pastores, líderes, como el pueblo en general, que sepan perdonar cualquiera de mis hermanos que hayan lastimado su corazón. Les envío un abrazo y los bendigo en el amor de Cristo Jesús. Bendito Padre, en el nombre de tu Hijo Jesucristo, Señor, pidiéndote perdón a ti primero que todo, Señor, y te he ofendido, si he ofendido a alguno de mis hermanos, Señor, y en este momento, Señor, delante de ti, delante de todos, Padre, públicamente, Señor, pido perdón, Señor, si he herido, Señor, a alguien, Padre amado. Oh, Padre, tú conoces mi corazón, Señor. Oh, Padre, yo los amo a todos, Señor, como te amo a ti, Señor, porque tu palabra dice, Señor, amémonos los unos a nosotros. Y así mismo, Señor, a perdonarnos tú nos has mandado, Señor, que cada corazón, Señor, sea en esta mañana, Señor, cambiado para perdón, Señor amado, para amor, Padre. Yo amo a todos mis hermanos en las naciones, ministros, líderes, pastores, pueblo, y delante de todos y de ti, Señor, te digo, heme aquí para que tú sigas obrando, Señor, en cada corazón, en el mío, Señor, y para que tú, Señor, les des un abrazo de mi parte a cada uno en el Espíritu en este momento, Señor. Los amo a todos, perdónenme y les amo de corazón. Y les envío un abrazo en el nombre de Jesús. Amén. Hermanito de Bolivia. Mira, hermanos, en el nombre del Señor. Como está escrito en su palabra, clama a mí y yo te responderé. El que viene a mí no le echo fuera, dice la palabra. Así vengo a ti, Padre, en el nombre de Jesucristo nuestro Señor, a pedir perdón. Pedite perdón a ti, Padre Dios, si te he fallado. Padre Dios, en el nombre de Jesús, y hago extensivo y público este mi perdón, Señor. También pido perdón a cada uno de mis hermanos, Señor. A los pastores, a los líderes, a los instrumentos, a los ministros, al pueblo en general, pido perdón. Mis hermanos de Santa Cruz, oh Dios, en el nombre de Jesús les pido perdón. Para gloria y honra, estoy dispuesto con ese corazón para seguir alabándote, glorificándote día y noche. Oh Santo Dios, en el nombre de Jesús, todo esto lo pido. Amén. Amén. Padre, en el nombre del Señor Jesús, te pido perdón, Dios eterno, poderoso, Señor, por cada actitud mía, Señor, aún por toda palabra ociosa, Señor. Oh bendito Rey, te pido perdón, Señor, por no saber, Señor, hacer las cosas como a ti te agrada, Señor. Por estar en la carne, Señor, por no saber diferenciar, Padre mío. Te pido perdón, Señor Jesús. Perdóname, Señor, por cada palabra que ha salido de mi boca que no te haya agradado, Señor. Aún por pensamientos, Señor. Perdóname, Señor, por todos mis pecados, Señor. Me rindo delante de ti, Señor. Tu palabra dice, Señor, en las preeminencias del amor. Aunque ahora, pastor, o
Espíritu Santo de Dios. Amén, Señor. Amén. Heme aquí, Señor, ministra Marlene. Quiero pedirte una vez más, Padre eterno, en el nombre del Señor Jesús, que siga obrando en mi corazón, Señor. Mas aquí estoy para pedir perdón a los líderes, pastores, a cada congregación, Señor, y en especial a este Campo Blanco de Santa Cruz. Pido perdón a cada uno de mis hermanos que han estado perseverando, Señor, a la ministra Heidi, al hermano Hernán, a la hermana Tomasa, a la hermana María Elena, a cada uno, hermano, también Ricardo, cada miembro de este lugar. Una vez más les pido perdón a cada uno de ustedes, a mis hermanos de Cochabamba, perdónenme también, a mi hermana allá en La Paz, a mi hermana en Potosí. Les pido perdón a cada uno, miembros de esta iglesia acá en Bolivia y allá en las naciones. En el nombre del Señor Jesús. Amén. Amén. Hecho está, Señor. Hasta la Dios. Oh, ministro Rabalaida, como dice mi palabra, ministros del nuevo pacto, Rabalai. En la lava y cleuse, bienaventurados sois vosotros, que han reconocido delante de los unos y delante de los otros. Os recuerdo, Rabalaida, que esto en Dalaba y Clemde que has hecho es un acto solemne delante de mí, que ahí revele Clausta, no vaya a ser que el día de mañana te encuentres de la misma manera como llegaste, que nuevamente recuerdes el pasado y lo que ha acontecido, y que vuelva lo mismo en tu corazón, revele Clausta, sino que ahí, revele Clandalaya, salgas diferente porque le has dado cabida a mi espíritu, y que ahí recuerdes, revele Clausta, que el Cristo de la gloria te llamó, revele Clandalaya, para ser luz en medio de las tinieblas, para ser luz con tu hermano, para darle amor, Rabalaida, para saber que si uno se ha caído, vosotros debéis levantarlo, para saber que si uno se ha equivocado, saber que ahí, Rabalaida, deben ayudarlo, Rabalaida. Ya no miren atrás, Rabalaida, se acerca la fiesta de Jehová, y ahí quiero llenar cada uno de vosotros en alegres danzas. Quiero llenar vuestra copa, revele Clausta. Quiero hacer grandes maravillas y prodigios. Mas será necesario, revele Clausta, que seáis libres desde ahora, revele Clausta. Gracias. Que no haya rencor en alguno de vuestros corazones, sabiendo que también sois el ejemplo del pueblo, sabiendo, revele Clausta, que no hay uno solo justo, sabiendo, revele Clausta, que el que no tiene amor en su corazón, de nada sirve, de nada vale, revele Clausta.
Oh, revele clandala, yo ministros o ministras, bienaventurados sois vosotros, que le habéis dado cabida a mi espíritu para sanar, limpiar y arrancar toda herida de sus corazones, sabiendo en Dalaba y Cleuste que clama a mí, dice el Señor, y yo responderé. Que en lo secreto me clamas, y yo lo hago público, revelé Clausta. En Dalaba y Cleuste, mi paz te dejo, y mi paz te doy, oh ministros. Pueden ir a vuestros lugares, glorificando mi nombre, revelé Clausta. ¡Gloria a Dios! ¡Gloria a Dios! ¡Gloria a Dios! ¡Oh, Rabalai, Dendalaba y Cleuste, revele Clausta! Si pudiesen pasar al frente aquellos instrumentos y aquellas promesas de ministerio y de don Rabalaida, y en orden decentemente en Dalaba y Cleuste presentar a cada uno, revelé Clausta, presentarse delante de mí en mi nombre, Rabalaida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Heme aquí, señor Mitael. Miami, por favor. Heme aquí, señor judío, en el nombre de Jesús, Padre Santo. Bolivia. No, no, el nombre. Hermanita Daimi. Señor. Mi hermanita Marlene. De profecía, Señor. Bendito Dios Padre. Amén. Ven aquí, Señor. Hecho está, Señor. Alaba y clea usted. De aquellas promesas de ministerio. Mi hermanito Hernán está por ahí. Heme aquí, Señor, en el nombre de Jesús. Heme aquí, Señor Iván. Aus, alaba y clea usted. En alaba y clea de Rabalaida. Bienaventurados vosotros, revele Clausta, que diligentemente escuchan la voz de Jehová, porque mi Espíritu Santo aún es fuego consumidor en Dalaba y Cleuste. Oh, Rabalaide en Dalaba y Cleuste, en reverencia hacia el altar, revele Clausta. En Dalaba y Cleuste, oh instrumento, instrumento, oh instrumento, Micaela Rabalaida, cuánto ha pasado, Rabalaida, cuánto has caminado, aún desde muy pequeña, revele Clausta. Sabiendo en Dalaba y Cleuste que desde muy pequeña habrías de ser perseguida, revele Clauste. De cierto, revele Clandalaya, que yo mismo Jehová te he llamado, Rabalaida, que ahí en Dalaba y Cleuste a la verdad en la juventud te encuentras, y muchas veces cuán duro se ha hecho el camino,
que a la verdad indalaba y clea usted. ¿Cuántas lágrimas has derramado en Dalaba y clea usted? Que a la corte da revele clausta, aún muchos queriendo desconocerte revele clausta. Pero mi Espíritu Santo, aquel que te llamó, aquel que repartió conforme le plació Rabalaida, ese mismo es el que te acompaña, Rabalaida. En Dalaba y clea usted, oh joven instrumento, siga adelante sin mirar atrás. Pase lo que pase, y venga lo que venga, sirve a Jehová tu Dios, Rabalaida, aquel Dios de tus promesas, revele clausta. Cuán duro es caminar, oh joven, pero te recuerdo las promesas que te he dado, Rabalaida, para que no me sueltes, revele clausta, y no te sueltes de mi mano, sabiendo, Rabalaida, que ahí desde pequeña te di por promesa que a través de ti, Rabalaida, haría maravillas y prodigios. Que aunque ahí, Rabalaida, muchas veces la necesidad ha llegado, mi mano te ha sostenido, revele clausta, sabiendo que desde pequeña he formado una guerrera de Jehová, sabiendo que desde pequeña, revele clausta, aunque perseguida y vituperada, Jehová ha levantado tu cabeza. Oh joven instrumento, bienaventurada eres, que has escogido el camino angosto, camino de piedras, Rabalaida, y de espinos, que has guardado el camino de tu juventud con mi palabra. Te digo, joven Rabalaida, sigue adelante. Conozco lo profundo de tu corazón. Sé cada herida, cada llaga, cada sufrimiento, revele clausta, y te digo, aquí estoy yo. Te digo, de cierto, Rabalaida, cuántas veces me clamaste en lo secreto, me decías en Dalaba y clea usted, Señor. ¿Cuándo llegará el día, Rabalaida? Cansada estoy del camino, Señor. ¿Cuántas veces queriendo desmayar, jovencita? ¿Cuántas veces diciéndome, Señor? A la verdad soy hija, Rabalaida. Tú has puesto a mi madre y a mi padre al frente de una obra. Pero cuál duro se ha hecho, Rabalaida. Porque acaso no me dolerá, Rabalaida, lo que ahí en Dalaba y clea usted persiguen a mi casa, Rabalaida. ¿Acaso te estoy mintiendo, joven? Que tan solo tú y yo sabíamos en lo secreto lo que me habéis estado pidiendo.
De cierto te digo, joven Rabalaida, que ahí Rabalaida en Dalaba y Cleuste te contemplo como a la niña de mis ojos. Que ahí Rabalaida en Dalaba y Cleuste, aunque duro sea el camino, joven, tendrás tu recompensa, Rabalaida. Por eso, Rabalaida, sabiendo y reconociendo que los corazones se encuentran cual heridos, mi Espíritu Santo ha venido a obrar en cada uno de vosotros. Oh, promesas en Dalaba y Cleuste de don. Oh, promesas de profecía, Rabalaida. Sabiendo lo que hay en vuestro corazón, hay muchas veces dándole cabida al enemigo, Rabalaida, para que susurre a tu pensamiento. Mas ahí pacientemente espera en Jehová. Pacientemente espera en Jehová, Rabalaida, para que ahí no caigas en Dalaba y Cleuste, para que ahí no tropieces, para que ahí, Rabalaida, en Dalaba y Cleuste, no haya, Rabalaida, quien señale, Rabalaida, sino que esperes el día y la hora, Rabalaida, en el cual Jehová te entregue, revele clausa, conforme ha sido tu búsqueda. En Dalaba y Cleuste, oh promesas, sabiendo que de toda palabra que salga de vuestros labios, yo te juzgaré, revele clausta. Oh promesas en Dalaba y Clende, contemplando que has decidido seguir a Cristo, que lo has dejado todo por mí, oh promesas de profecía. Sabiendo, Rabalaida, que aún muchos han sido las pruebas y las tribulaciones, pero recordándote que siempre Jehová te ha dado la salida y la respuesta. De cierto, promesas que también contemplo vuestros corazones, y que es necesario, Rabalaida, que aún seas partícipe en Dalaba y Cleuste del perdón, Rabalaida. En Dalaba y Cleuste, oh promesas de pastorado, revelé clausta, cuán grande es mi amor y mi misericordia para con vosotros. Cuán ahí grande es mi amor y mi misericordia, que aunque muchas veces me has sido infiel, yo he permanecido fiel para con vosotros. Que aunque muchas veces me habéis fallado, yo, Jehová, te he sostenido, revelé clausta. Te digo de cierto, sigue buscando la promesa, que ahí contemplando aún vuestros corazones, y ahí que dice mi palabra, que no se ponga el sol sobre vuestro enojo, Rabalaida. Oh, de cierto os digo a todos vosotros, su instrumento, oh promesa, Rabalaida, en Dalaba y Cleuste, sigue firme en mis caminos, porque en esta hora también serás partícipe del perdón, Rabalaida. Atosolé,
solemne delante de mi presencia, porque me has puesto como testigo delante de ti. Ahora Endalaba y Cleuste uno a uno, en mi nombre Rabalaida, va a reconocer Rebele Cleuste, Endalaba y Clemde. En mi nombre Rabalaida, hazlo ahora Rebele Cleuste. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Amén, mi amado Señor. Y pido perdón primero al Señor, porque a veces he fallado, a veces me ha faltado fuerzas para seguir adelante, pero pido perdón, Señor. Quiero alcanzar tu promesa que me has dado, Señor Padre Santo de Pastorado. Que usted me ayude, Señor mi Dios. Pido perdón a toda la congregación, a todos mis hermanos allá en las naciones. Pido perdón a mis hermanos ministros. Que como Él dice, como el Espíritu Santo dice, que no seamos piedra de tropiezo para los demás hermanos. Así que pido que me sostengan en sus oraciones para seguir adelante y poder llegar a la promesa que el Señor me ha dado. Les pido perdón, mis hermanos, en el amor de Cristo. Amén y amén. Amén, mis hermanos, en el nombre del Señor yo les pido perdón a cada promesa, a cada hermano líder, a cada pastor, a cada ministro, a cada hermano del pueblo. Si les he ofendido con alguna palabra, sepan perdonarme, mis hermanos. Ay, pido al Señor perdón porque le he fallado, porque ahí he querido desmayar, mas ahí aquí estoy cumpliendo con Él. Y también de la misma manera, yo perdono a cada líder, a cada pastor, a cada ministro, a cada hermano del pueblo. Y que ahí, Señor, ahí estoy cumpliendo contigo. Ahí yo pido perdón de todo corazón a mis hermanos. Sepan perdonarme en el nombre del Señor. Amén. Amén, amén. Hermanos de Miami. Amén, aquí, Padre, en el nombre de Jesús, Señor. Nuevamente, Señor, ante ti. Pidiendo perdón, Padre Santo, por todas las fallas, Señor. Por lo que no he hecho, Padre Santo, Señor. Por lo que he hecho mal, Padre. Por todas las veces, Señor, que han salido las cosas, Padre Santo, como tú esperabas, Señor, por mi causa, Padre Santo, Señor. Yo te pido perdón, Padre Santo, Señor. Y sé, Señor, cuán amoroso, Señor, y cuán bondadoso has sido, Señor, conmigo, Padre. Tú eres, Señor, el que me ha dado las fuerzas, Padre Santo. Siendo yo débil, Padre Santo, estoy con polvo de la tierra, Señor. Eres tú, Padre Señor, que has mantenido, mi Padre amado. Aquí, Señor, en este lugar, tú sabes, tú conoces todas las cosas, Señor. Yo pido perdón, Señor, a todos mis hermanos, desde más grande hasta más chico, Padre Santo, Señor. Y a ti, primeramente, Señor, con todas. Te pido, Padre, que tú me des, Señor, la fuerza, Señor, que tú continúes, Señor, levantándome cada día, Padre, para servirte y para glorificar tu nombre, Señor. Yo te pido que tú me des la sabiduría, Señor, para seguir adelante, Señor, hasta que tú, Señor, hasta que sea tu santa y perfecta voluntad, Señor. Cumplir tu promesa en mí, Padre. Yo esperaré, Señor. Yo esperaré.
hermanos de Santa Cruz. Hermana Raimi. Yo, Padre amado, te pido perdón, Señor amado Jesús, por todas mis fallas, mis errores. Padre, reconozco, Señor, que he fallado ante ti, Señor. Perdóname, Padre, Señor amado Jesucristo, Rey de Gloria. Y pido perdón a mis hermanos, Padre, en todo lo que he fallado, Señor. Ten misericordia, Padre Jesús, amado Señor, por cada una de mis fallas, Señor, mi pecado, Padre, contra ti, Jesús. En el nombre de Jesús te lo ruego, Padre Jesús. Amén, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor Jesús, por tu amor y misericordia. Amén. Mi hermanita Tatiana está por ahí. Mi hermanita Tatiana está tal vez. Santa Cruz, mis hermanos de Santa Cruz. Heme aquí, Señor Jesús. Padre Santo, bendito Dios. Primero, Señor, perdóname, Padre, porque te fallo cada día, Señor. Perdóname, Padre. Padre amado, pido perdón delante de ti, Señor, a mis líderes, Señor, a los ministros, a los profetas, Señor, que me perdonen por mis actitudes, Señor. Mi pastor Alex, Señor, que me perdone él de todo corazón, Padre Santo. A cada pueblo de la iglesia, Señor, a cada hermano, que me perdone, Señor, por todo lo que hago, Señor. De todo corazón le pido que me perdone cada uno de ellos, Señor. Amén, Padre. Amén. Hermanita Marlene. Aquí, Señor. Marlene, una vez más, bendito Dios de la gloria. Te pido perdón, Padre eterno, amado Señor Jesús, perdóneme. Espíritu Santo, una vez más me coloco en tus santas manos, pidiéndote perdón. Bendito Dios de la gloria, por haberme sustentado, Señor, porque solo tú me diste esas fuerzas para estar de pie hasta hoy. Gracias, bendito Dios, y pido perdón a todos los líderes, a todos los ministros, instrumentos, a todo el pueblo, desde el más pequeñito hasta el mayor. Pido también perdón una vez más a toda mi congregación acá en Santa Cruz, en este Campo Blanco, bendito Dios de la gloria, porque en verdad, Señor, yo reconozco que todas tus palabras son ciertas, las que has expresado, Señor. Ayúdame, dame fuerza, Señor, para mantenerme firme y saber esperar, Señor. Ahí te esperaré, Señor, con esa paciencia y ese amor que tú siempre me envuelves, bendito Señor Jesús. Gracias, Espíritu Santo, porque me das esta oportunidad, Señor, de expresar mi corazón delante de esta congregación, Señor, de este Campo Blanco. Bendito Dios de la gloria. Y yo, Señor, aprovecho esta oportunidad que tú me das, Señor, porque viniendo, pidiendo perdón, Señor, a mis hermanos, bendito Dios, en este lugar, Señor. Pero ahí sabré esperar, bendito Dios amado, ese día, Señor, el cual tú has pensado, Padre. Gracias, Señor. Amén. Amén. Hecho está, Señor. Hasta la baiklende. Oh, rimajai, serenda la baikle usted. Porque de cierto, Rabalaida, bienaventurados sois vosotros. Micrófono. Que si habéis humillado delante de mí, que me habéis puesto por testigo en Dalaba y Cleuste, en este acto solemne, Rabalaida, de ser partícipe del perdón.
porque con cada palabra, con cada pecado, aunque fui crucificado, fue para perdón de pecados, Rabalaida. Te digo de cierto, rebelde claustro, siervos, oh siervos, líderes, pastores, encargados de obra, ministros, instrumentos, promesas, te amo grandemente. Ya lo pasado pasó. Ya lo pasado pasó. Un nuevo camino Jehová te dio, Rabalaida. Gracias, Señor. Gracias. Porque ahí Rabalaida en Dalaba y Cleuste, grande será la fiesta de los tabernáculos. Te digo a la cual yo os he llamado, Rabalaida, porque anhelo, Rabalaida, que todos habitéis juntos en armonía, sabiendo en Dalaba y Cleuste que vuestro objetivo es alcanzar la corona de la vida. ¿Cuántas veces tendrás que perdonar? 70 veces 7, Rabalaida. ¿Cuántas veces tendrás que perdonar? 70 veces 7. El camino es largo y de eso se trata, Rebelde Clausta. Que si ahí has caído, te levantes. Si has fallado, pides perdón. Que si ahí en Dalaba y Cleuste, ahí te han fallado, perdones como Cristo perdonó su iglesia. A esto te mando. Esta es la unidad de la cual te he venido hablando. Que ya no os acordéis de lo que ya ha pasado, sino que ahí sigáis el camino angosto, prosigas hacia la meta, porque amas tu alma y amas el alma de tu hermano, para que ninguno de vosotros se pierda, sino que tenga vida eterna, Rabalaida. Que el día el cual yo te llame a mi presencia, puedas habitar en los cielos, y no en Dalaba y Cleuste gritar de dolor en el Seol. Oh, Rebelde Clausta en Dalaba y Clemde, iglesia. Oh, iglesia, pueblo amado, no me he olvidado de ti, Rabalaida. Porque mira que te he dado el ejemplo, Rabalaida. Empezando en orden y decentemente. Empezando por las cabezas, Rabalaida. Del pequeño al más chico, pero sabiendo que no tengo favoritos, que todos cumplen una función en mi obra, Rabalaida, que todos son parte del cuerpo de Cristo. Os digo a vosotros, pueblo amado, que te amo grandemente y que también seas partícipe del perdón con tu hermano. Que terminada la manifestación vayas donde tu hermano, tu hermana, si hayas tenido algo contra un siervo, se pidan perdón los unos a los otros. Oh, iglesia amada,
porque ahí en Dagaba y Clemsten esta mañana puedo decir que te encuentras a cuentas delante de mí. Gracias, que ahí conforme tú le diste cabida a mi espíritu, conforme serás libre, Rabalaida. Te pregunto, iglesia, ¿será que el día de mañana o a más tarde en Dalaba y Cleo usted te acordarás del pasado? No, señor. No, señor. Porque te digo, ni para que tomes impulso, Rabalaida, sin mirar atrás. Porque yo no te he llamado a mirar atrás, Rabalaida. Ahí, ámense los unos a los otros, que esta es la doctrina de Cristo. En Dalaba y Cleuste, los amo los unos a los otros, y los ángeles en Dalaba y Cleuste, que se encuentren esperando, prontamente se acercan a cada vida y a cada alma a poner una piedrecita en vuestro corazón, una piedrecita cual resplandeciente, y aún sella vuestro corazón, Rebele Clausta. Os digo a vosotros que ahí en Dalaba y Cleuste, esta es la doctrina de Cristo. Este es el amor del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Te digo el seguir adelante, el pedir perdón, el amar, el reconocer, sabiendo que el uno falla y el otro también. De cierto que te amo grandemente, iglesia, que ahí mi Espíritu Santo te ha visitado en esta mañana, y que eres libre por la sangre de Cristo Jesús, que vino en sangre y carne a este mundo para darte vida eterna, Rabalaida. Te digo, gózate y alégrate en la dama y porque hasta aquí te ha ayudado Jehová de los ejércitos. Aún te digo, naciones, que aún, Rabalaida, me dices que hay para mí, pues el ángel de Jehová también ha puesto en vuestro corazón aquello, y que recibas el abrazo del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios, Rabalaida. ¡Aleluya! ¡Gloria! Porque Dios, el pueblo del Señor alaba a su Creador, Rabalaida. ¡Gloria a Dios! Hasta aquí palabra de lo alto por medio de este vaso, Rabalaida. ¡Gloria a Dios! ¿Quién dijo que no habría victoria habiendo conocido al Cristo de la gloria? Yo dije...